Angni janggi tanganio mangsakonan jekai ra·aha. Anga a·gilsakni gamjanrangna, a·gilsakni rasongna, kusina riktaijawa ba rikjawaha. Indiba, je ong·ode, Nokgipani ka·saanio jekai angna ia pilak obostarang ong·genchimoba, dingtang dingtang neng·nikani sokgenchimoba angna jekai Nokgipa ka·sae, da·alo angko be·en bimangni gitaba, gisikni gitaba bilake rakkiaha aro bilake rakkienga. Angni gisiko mingsasan anga on·pilskana sika. On·pilskana gita ango gamjan dongja. Indiba ango somoi donga. Ango ka·saani donga. Ango uiani donga. Aro ia pilakan Nokgipani on·giminrangan ong·a. Uni gimin, na·simang angona re·bagenchimode, haida tangka paisade man·janaba donga. Indiba, na·simang angoniko somoiko man·gen. Na·simangni neng·nikanirangna, na·simangni nangnikanirangna ku·pattianirangko man·gen. Aro na·simangni ka·batna jajanirang donggenchimode, ua somoirango haida na·simangna rama mesoke on·na man·naba donga. Uni gimin, ia bilsi gitalo, da·o re·baenggipa salrango angni na·simangna ku·rachakanide ba angni resolution-de ia ong·aia. Saksanaba watchanggija namgniko dake on·na gita, an·chingni bi·sarangoni, chadamberangoni, an·chingni ma·a-pa, an·chingni atchuambi, sakantinan maikai namako dake on·na man·gen, ia miksonganina ku·rachakna gita sika. 2024, 2023-na bate maikai namdapna gita man·gen, nambatna gita man·gen. Aro an·chingni janggi tanganio maikai an·ching Nokgipaona sepangbate re·bana man·gen. Isol baksa an·ching nangrime dal·rorona gita, silrorona gita man·gen. Ia miksonganina resolution-ko ra·enga. Aro resolution-ko na·simangna parakenga. Maina dilgipa bang·a. Garo Hills-o dilgiparang bang·a, an·chingni a·doko dilgiparang bang·a, an·chingni a·songo dilgiparang bang·a. Indiba bang·batan Isolna kenani dongja. Mande skana ka·saani dongja. Mande skako ra·dona sikani dongja. Kangalrangna uamangni janggi tanganiko namdapatna sikani dongja. Uni gimin an·chingni obostarang sriproroangenga. Indiba ia sripaniko an·ching champengna gita an·ching sakantian gisiksan ong·na nanggen. Aro an·ching Kristo bebe ra·giparang sakanti gisiksan ong·aha ong·ode, ka·saani sason ka·gen. Aro ka·saani sason ka·ongosa katchaani, ka·srokani, namdapaniko an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin, hai an·ching 2024-ko re·anggipa bilsirangna bate nambatgipa bilsi ong·atna jotton ka·na. An·ching a·gilsakni man·anirangna bang·e rikjana. An·ching gamna mikbokjana. Tangka paisani nokol ong·jana bate bi·anio Isol baksa nangrime maikai an·ching sakantian ka·saaniko, tom·tomaniko, nangrimaniko, saksa sakgipinko didigrikani, dakchakgrikani, pangchakgrikani, iako an·ching dakna gita man·gen. An·ching sakantian ia attamo, ia walo, 2024-ko gatapna skang resolution-ko ra·na. Aro mikkangchi salantion mikrakaoni Isolni bimingo an·chingni Gitel Jisu Kristo an·chingko jokatgipa uni bimingo an·ching mikrake mikchipaona kingking an·ching an·tangtangni bebe ra·anio janggi tangna. Ia bebe ra·ani, ia an·chingni miksongani Garo Hills-ko, an·chingni nokdangko, an·chingni a·songko dingtangatna gita man·gen. Uni gimin Isolni ka·saani na·simang sakanti baksa dongchina, na·simangni nokdangrang baksa dongchina. Na·simangni dedrang baksa, na·simangni jongada baksa, na·simangni ma·a-pa, atchu-ambirang baksa dongchina. Ian angni ska. Uni gimin na·simang baksa mikkangchi maikai nambatenga kam ka·na gita man·gen. Anga an·tangko pakwaatenga. Aro na·simangba an·tangtangni bilo Isolni ka·saanio nambatako dakna gita pakwatchina gita anga mol·molatna ska. Sakantinan namgipa bilsi ong·china, 2024. Isol na·simang sakantina patichina.